Bueno, pues por primera vez en nuestro programa tenemos con nosotros a un grupo latino, porque hemos tenido como invitados a un programa a los Beatles, a dos de los Beatles. Ahora tenemos un grupo latino y tenemos mujeres, son tres, mujeres, hija, tía, sobrina, ¿cómo es? No, mujer. Usted es la mujer de uno de los componentes del grupo. Yo la hija del otro. Del tío, sí. Eso es. ¿Y usted? Y yo la mujer. La mujer. Bueno, pues creo que llevan muchísimo tiempo juntos, ¿no? Sí, mucho. La vida. ¿Sí? Muchos años. ¿Y ustedes también son amigas entre...? Bueno, hemos empezado ahora a tener un poco de contacto porque empezaron a cantar de jóvenes, luego hubo un espacio de 2 años distanciados y ahora han vuelto otra vez a juntarse y bueno, otra vez. Bueno, yo creo que es mejor que las señoras se pongan de acuerdo porque mientras ellos se van a cantar, ustedes se pueden ir al bingo, digo yo, ¿no? ¿O no? No estaría mal, sí, sí. Claro. ¿Y lo llevan bien ahora después de este tiempo que se pongan a cantar juntos y eso o no? Sí, bien. Es bonito. ¿Y usted, señora, tiene cara celosa o no? ¿No? Bueno, pues señoras y señores, vamos a ver cómo hemos conocido a este grupo tan simpático que vais a ver ahora mismo. Adelante. No se alarmen, señoras y señores, tomen papel y lápiz. Vamos a ir por orden para informarnos. 1. José Hernández, valenciano, trabaja en el Insalud de Administrativo. Hace 40 años que conoce a Arturo. 2. Arturo Pérez, es agente de seguros. Hace 40 años que se reúnen en casa de Saturnino. 3. Saturnino Barbé y sus 2 amigos y toda la familia la que tienen seducida por los Panchos. No, me gustó porque el sedujo. Me gusta el tema que han cogido de los Panchos. Son boleros que me gustan. Bueno, tienen seducidos a casi todos. No, a mí no me gusta esa música, me gusta más de discoteca y todo eso. Pero a pesar del disidente discotequero y siendo tantos, apoyo no les faltará. Vale, ánimo, que vais a ganar, venga, va. Seguro que ganáis. Venga, vale. Vais a ganar. He parado mucho, lo conseguiréis. Me han dicho que os conocéis hace 40 años. ¿Eso qué ha sido? ¿Del colegio? Prácticamente. Concretamente a los 18 años ya tocábamos, hacíamos pinitos. ¿Ah, sí? Porque es que me han dicho que os reunís todas las semanas, un día a la semana en casa de Satur, ¿no? Nos reunimos en casa de Satur porque el café de casa Satur, eso es extraordinario. Y además su familia es fabulosa, cordial y amable. Y entonces, claro, el único sitio que nos aguantan es en casa Satur. ¿Ah, sí? Bueno, y como sois tres, ¿a quién vais a invitar? ¿A la Trinca, por ejemplo? La Trinca no, aquí se llama prehistórico, es mucho más mayor. ¿A quién vais a invitar? Bueno, concretamente para nosotros los reyes del bolero, que son los Panchos. Pues vamos a ver ahora, vamos a recordar a los auténticos Panchos. Los Panchos, un trío de voces conjuntadas y armoniosas, puede presumir de haber sabido pasear, como nadie por el mundo, el sabor dulzón, sentimental y parsimonioso del bolero sudamericano. Ídolos de su país, México, su fama se extendió a todo el mundo latino y sus historias de amor cantadas sirvieron para enamorar a una generación romántica e iluminada. Pues señoras y señores, José, Satur y Arturo esta noche van a cantar en directo como los Panchos. Si tú me dices ven, lo dejo todo. Si tú me dices ven, será todo para ti. Y momentos más bonitos también puedo traer. Mis secretos que son pocos serán tuyos también. Si tú me dices ven, todo cambiará. Si tú me dices ven, habrá felicidad. Si tú me dices ven, si tú me dices
dices ven, no detengas el momento por las indecisiones, para unir alma con alma, corazón con corazón, reír contigo ante cualquier dolor, llorar contigo será mi salvación. Pero si tú me dices ven, lo dejo todo, que no se te haga tarde, te encuentres en la calle, perdida, sin rumbo, y en el mundo, si tú me dices ven, lo dejo todo. El momento por las indecisiones, para unir alma con alma, corazón con corazón, reír contigo ante cualquier dolor, llorar contigo será mi salvación. Pero si tú me dices ven, lo dejo todo, que no se te haga tarde, te encuentres en la calle, perdida, sin rumbo, y en el lodo, si tú me dices ven, lo dejo todo. Vengan por ahí.